emthini, kubaleka inyoka, kubaleka amamlambo. Oh hallelujah. Kanti namandla lento. Hallelujah. Inyoka jikeleza umzi wakho. Hallelujah. Mayibuyele kulowa yayithwele. Hallelujah. Umoya wenyoka ojikeleza umzi wakho baye kulowa wayithwele. Hallelujah. Uba wafa mayibheke kwabeni lakhe. Hallelujah. Jesus. Ifikile into enamandla. Ifikile isibane esikhulu. Ifikile into enamandla. Jesus. Umuntu wayethwele umamlapho. Umamlapho wakhe makaye kuye. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kangalusa kangoko uthi umamlapho. Umamlapho. Makaye kulowa yewuthwele. Ayekulowa yewuthwele. Kawuthi nyoka. Nyoka. Maye kulowa yewuthwele. Maye kulowa yewuthwele. Nikazo. La. Kawuthi fire. Jesus. Nefamandla kule phuthelelo. Inyoka ziyaswabana. Abantu bayaswabana. Hallelujah. Jesus. Oh hallelujah. Kanti namandla lento. My God. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Jesus. Kwawena msini wako kufai stofile kufesi ndoza zombelwe nekama lika Yesu yase Nazareta yonenama inama yangosya sudu. Hallelujah. Otilolose bayafa, inyoka ziyafa, amabekelo yafa, bekamali na Yesu, wase Nazareth. Jesus. Hallelujah. My God, my God, my God. Hallelujah. Siyabulela. Kulufungomeni ngokumesala mfusalelo. Hallelujah. Ngoba kukhululeka abantu abaninzi. Amen. Oh hallelujah. Hallelujah. Ixesha lokuhlambuleka kwabantu. Hallelujah. Basekhaya elitsha. Hallelujah. Now the hour has come. Amen. That the Son of Man should be glorified. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. My God. Yeah. Hallelujah. Umoya we-depression. Umoya we-anxiety. Umoya we-bipolar. Namhlanje siyawubulala ngegama lika Yesu waseNazareta. Ufikile unyana wakhe. My God. Thank you, Master Jesus. Hallelujah. Kukwamandla. Kalusenza ngakho. Ithi kukwamandla. Kanti kukwamandla. For the word of John chapter 12. Siyathandaza. Verse 23. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
John chapter 12 verse 23. Galop verse 20 kwenzela ngoba bazoyiva umntasekhaya. Ndifuna uthandaza. Verse 20. Kukho abantu abakhululwayo, yes. Kukho abantu abakhululwayo. Oh hallelujah. Mongcwele uthetha nami endleleni. Uthi kunento especial. Uthixo azawuyenza namhlanje. Ayikho igama lenkosi. Kukho into enjani? Azawuyenza namhlanje. Ayikho igama lenkosi. Hallelujah. Amandla kaThixo athululwe kule vuselelo. Wena onesidingo hlala kweso situlo uyazi ba uThixo is meeting your need today. Uyayenza lento idingayo. Xala lusenza ngawethu uyayenza. Kawuthi uyayenza. Funda ke mntasekhaya. Kwakukhona amaGrike phakathi kwabo bantu babaye kunqula eJerusalem ngexesha lomsitho wePasika. Ewe. Ke wona aya kuPhilip lowo waseBethsaida eGalili. Aya kuPhilip. Acela esithi. Aya kuPhilip waseBethsaida. Acela esithi. Acela kuye sithi. Nkosi. Sifuna ukubona uYesu. Athetha nendoda eordinary. Ka ehamba noYesu. Athi kuye Nkosi. Nkosi. Jesus. Uma kuthethwa ngamaGrike ngelaxesha. Kuthethwa ngabantu ababehlonitshwa. AmaGrike yayingawo ngexesha ayesethimbe eJerusalem. Jesus. Uba kwakubona amaGrike mfuthu umnumeli yayingathi kuba babelungu namhlanje. Hallelujah. Amen. Yayingabantu abayingwayo. Yayingabantu abahlonitshwayo. Hallelujah. Ithi Bhayibhile lamadoda abaleka ayamva uPhilip. Jesus. Athi Philip. Amen. Singabona uYesu. Hallelujah. Yeah. Singabona uYesu. Isibani madoda. Ingawa siyayazi, akhono singayaziyo, yekawa, kodwa singabona uYesu. Hallelujah. Amen. Jesus. Kodwa singabona uYesu. Amen. Iprosecta sekawa siyasazi. Jesus. Kodwa singabona uYesu. uYesu. Hallelujah. Amen. Khawuxelela usakani wakho. Ithi abantu abezanga ngaweni. Abantu abezangagaleni Kodwa bafuna uYesu. kodwa bafuna uYesu. Hallelujah. Kanti kukuYesu. Kuphinde kube kwindawo. Phinde kube kuqala. Abanye babantu abalapha badisappointwa zindawo. Jesus. Hallelujah. Omnye nokazini wakhe athi ukazini wami right. Kodwa wahlukunyezwa. Amen. Ehlukunyezwa indawo. Mamela sisisanga indawo. Hallelujah. Kodwa sisisa uYesu. This is uYesu. Yeah. Jesus. Oh, hallelujah. Omnye uthi ndareyithwa ngumuntu wenkawa. Kalo mntanam ngoba ureyithwa ngumuntu wenkawa. Asisisanga inkawa. Kodwa sisisa into engcono kunenkawa. Athi la madoda singabona uYesu. Asifuni into esivalelayo. Hallelujah. Asisimbo. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Awukwazi ukubonana naye. Amen. Ubomi bakho bube njengakudala. Yeah. Kana lusethambi kwakho. Awukwazi ukubonana naye. Awukwazi ukubonana naye. Ubomi bakho bube njengakudala. Ubomi bakho bube njengakudala. Kwamakhaya ebezawufakwa lemvuselelo izodhiba abantu waba. Abanye bebesafa kulonyaka. Unyaka bengasugqiba. Kodwa abantu bayaditshwa. Ayafanwa. Abantu waba. Baba kawubonana yena. Baba bemplani wekwatana. Baba bemplani wepinzolo. Baba bemplani wekwapalatete. Iplani kasatani ayikhothwa. Hallelujah. Sinda. Hallelujah. Sinabona uYesu. Amen. Xela lusethambi kwakho ithi ngani ngambona. Ngiyabonga. Thank you, Father. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Funa ngasekhaya sizothandaza. uPhilip waya kuxelela uAndrea. uPhilip. Baze bahamba bobabili. uPhilip wayoxelela uAndrea. Bahamba bobabili. Hallelujah. Amen. Amazi Yesu noba wayehlamba ngoba yayilintesa lomphendeleko, yayilintesa lonkiwa kwesonke esikela kweli. Namandoda athesuke kwimbambo zone zomhlaba eyombulo eJerusalem. Bafika lo isprofeto esithethe ngaye engekho emsithweni. Amen. Hallelujah. Jesus. Amen. Umfusu Lazaro ejubune file. Hallelujah. Akayophatha umsitho. My God. Jesus. Yeah. Athi ngibabonile Glory to Jesus. benxibe ikhafok bejikela sitempile kodwa singabona uYesu. Sibabonile abanxibe iprayer shawl abantu bafuselelayo namhlanje ithi lamadoda. Sibabonile benxibe iprayer shawl kodwa singabona Hallelujah. uYesu. Hallelujah. Baba siyazazi My God. iprayer shawl ngamalapho. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Singabona yena. Hallelujah. Oh, my Jesus. Hallelujah. Jesus. Noma uprofeta ngaye ngabaprofeti. Kodwa ngibani lo uvele phonsela unxibe ingubo ezimhlophe. Singabona yena. Hallelujah. Jesus. Noma usizwa iprofeta ngaye. Amen. Wathi ukhona omkhulu. Ukhona omkhulu. Hallelujah. Osayo kunami. Jesus. Yes. Singabona yena. Jesus. Hallelujah. Ungamphudi sowulapha. Wasekhaya litha. Xa luseqamba ukuthi ungamphudi. Selulapha. Masithandaze funa sisi. uPhilip waya kuxelela uAndrea. Ngibawuxelela uAndrea. Baze bahamba bobabili baya kuxelela uYesu. Ayoxelela uYesu. Wabaphendula uYesu wathi, lifike uYesu akathetha lendithethwayo. Amen. Hayi ngasekhaya yini. Wabaphendula uYesu
Jesus. Ixesha lifikile. Amen. Kamusekamva ukuthi ixesha lifikile. The hour has come. Kasika njengekona thi Arman. Sika njengekona tata. Kancinci nje. Kanti the hour has come. Kanti ixesha lifikile. Yabona kufika ixesha. Akho Satan ngalivala. Akho madimona ngalivalela. Amen. Well, hallelujah. Yeah. Hallelujah. Angeke livalele ixesha. Ixesha lifikile. Uzothi xa ufika kwawenu. Uthiyela somfana wenu. Oh my God. Uthi ixesha lifikile. Oh Jesus. Hallelujah. Kanti ixesha lifikile. The devil is a liar. Oh God. Kanti ixesha. Hallelujah. Kanti ixesha. Ixesha. Ufuna uzamlela evenini ngoba andithanda ukhwaza apha. Ingabantu be-order. Kanti ixesha. Andikuva mntakakhwaza ungukhwaza kodwa uthi. Befana nikudala utshilo mfondini. Kanti ixesha lifikile. Yeah. kanti ixesha. Kanti nako. Athi inkalela beSuthu. Kanti nabo ngengoma. Kinako. Kanti ixesha. Sulezo nyembe zindakwethu. Sulezo nyembe zindakwethu. Namasiza. Sulezo nyembe zindakwethu. Namasiza. Yena umadala wayesecaweni. Sulezo nyembe zindakwethu. Namasiza. Uyesu wayidudula. Namasiza. Ndikuthambile amadala. Ndikuthambile njalo. Lifikile. Awukamusekamva ukuthi ixesha lifikile. Oh God. Ixesha lifikile. Hallelujah. Elinangalela lokubusiswa uthe mandicina yena uzondenzela unguYehova ngiyacela. Hayi uziphethe mfundisi. Uziphethe zonke. Amen. My God. Kwaluleka amathambo alophuka iminyaka. Abanye bathi kudala nophuka. Amena amathambo ayoluleka. Hallelujah.
My God. Ixesha. Yes, Jesus. Hallelujah. Yeah. Abanye kuthatha usibeleko masikhutshwe ngoba sinengxaki. Ufike ngexesha. Jesus. Alusangamba ukuthi ixesha. Hallelujah. Usathane udlalile ngam ngesikelezile indawo ngapha nabaprofethi beoyile bathi ixesha. Hallelujah. My God. Yeah. Yes, Jesus. Asiyathandaza. Oh my God. Ngipha amandla. Ngipha amandla. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bakamehlo kulonda ukuyo. Bakamehlo kulonda ukuyo. Hallelujah. Jesus. Uma ikhona into ethetha nawe ekusebenzelayo ethi eli lixesha. Ndisihambele indawo kodwa ndiyeva lixesha. Thank you, Jesus. Abanye baphandle bazibulala abakhona ilungayo. Jesus. Amelunga msazibulala. Jesus. Ixesha lifikile. Hallelujah. My The God. hour has come. Hallelujah. The hour has come. Thank you, Jesus. The hour Thank you, has Jesus. come. Thank you, Jesus. Ukukhona namhlanje Thank you, Jesus. uthi ufike ixesha. Thank you, Jesus. Yini Yesu. Jesus. Jesus. Ixesha lifikile. Jesus. Yeah. Balekisa apha ngaphambili. Hallelujah. Balekisa apha ngaphambili. Uthi ixesha lam lifikile. Nkosi mhlobo wam. Nkosi mhlobo wam. Ixesha lifikile. Dala ndihluphekile. Kudala ndihlandinyula. Ixesha lifikile. Ixesha lifikile. Phuma esifulweni. Zintandathe kunye nawe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. God, my God, my God. Ixesha lifikile. Jesus, Jesus, Jesus. Zininzi zazela endizivayo ehlele esitulweni. Abanye bakhulelwe izinto iminyaka azideske ziqophozele. Balekisa ujoyina aba bantu kulelayo. Phamisani izandla zenu phezulu. Ixesha lifikile. Ixesha lifikile. Ixesha lifikile. Abantu bayabuza uba uyothini kulaa ntente ngobusuku. Ubathetha ngantoni aba bantu balaa ntente? Ixelele ixesha lifikile. Yaya! Ngoba ixesha lifikile. Thank you, Jesus. Phamisa isandla sakho nje. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Enza lo mthandazo kunye nam. Masithi Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Namhlanje ndiyabulela ngezwi lakho oncokole ngalo nobomi bam ndikuvela kuhle eli lixesha lobuzukiso ebomini bam dala ndiyintlekisa abantu bendijongile ndingahambela indawo kodwa ixesha lifikile ixesha lifikile ixesha lifikile ngegama likaYesu. Nkosi Yesu ndiyakwamkela ngenhliziyo yam ndiyakholwa ukuba wafa waphinda wavuka ufele izono zam namhlanje thatha isigqibo sokulandela wena xolela izolo khulula impilo yam izono zam mazixolelwe kusukela ebuntwaneni uzothi ngoku ndibonile imoya
ndimoshile phambi kwakho ikholo ihlambulule ngegazi lakho 1000 yaro zothandaza tata Jesus izangelosi yendlu madoda lalo kumfundisi katata yakhe lomfo kwela lizwe laseTsholoqa thandaza nyana kanosathi bawe egameni kaJesu Kristu waseNazarethe unguThixo wethu wena asinayo omnye ingengwanga themba lenyaniso themba lethu nguwe wedwa nqaba yethu yokuphephela mthunzi wethu wokuphumla unguyehova igama lakho ungowayekhona ungokhoyo ungosebakhona siyabonga egameni likaYesu siyakudumisa egameni likaYesu siyakuphakamisa unamandla uyoyonintalo unamandla enkalweni yonke unamandla ubuthixo nakalobunje sifa amandla obuthixo bakho sifa wena sikunyalaza kwakho sikukuthetha kwakho sibona ukwenza kwakho Jesus. Thank you, wonderful God. Siyabulela bawo ubabezapha bafuna ubona wena akakho zakuwe ajike kanjalo udibawa esikhama udibawa esikhama udibawa esikhama udibawa Thank you, wonderful God. Thank you, wonderful God. Thank you, wonderful God. Siyawaziwa ukuthi akekho uThixo ingengwanga. Uyawaziwa eKhelitsha, uyawaziwa ukuthi uThixo beke wanyathela uba intshiphaphile ithi bekumelwe ubaqande kwelaseSamari nathi namhlanje sithi bekumele uYesu aqande eKhelitsha nalebusuku nje Fukiseka Thixo wethu fukiseka kumkani obungcwalisa fukiseka mangakubi kanti ngolungile fukiseka kuwonke fukiseka kuwonke fukiseka kuwonke fukiseka kuwonke fukiseka Holy Spirit, Holy Spirit, here we are. Lord God, sizwe igama lakho, singabakho, sizwe igama lakho. There is a special power tonight in this event. There is a special anointing that is hovering in this tent. Special anointing that is hovering in this tent. Lord God, touch them in the name of Jesus. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, touch them. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, touch them. Touch them as they're standing. Touch them, touch them. Touch. Holy Spirit, touch.
Indeed, you are at work. Indeed, you are at work. Holy Spirit, indeed, you are at work. Touch them. Yes, Lord. They are feeling now. They are feeling. They are feeling the touch. They are feeling the touch of the Holy Spirit. They are feeling the touch. They are feeling. They are feeling. It is here. It is here. It is here. It is here. I can feel the special anointing. I can feel the special power. I can feel it with Jesus. I can feel it. I can feel it. I can feel. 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 There is this special power. I can feel. I can feel. Yes. Yes. That is it. Yes. Right. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. I can feel the power. I can feel. Yes. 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 The hour has come. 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 Oh, Holy Spirit. The hour has come. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I feel it. I feel it. It's here, feel it. It's here, feel it. It's here, it's here, it's here, feel it. Yes, yes. I can see that feeling. I can see. You know, it is going to help you with Jamia. It's going to help you. Believe it. More than believing, believe what is happening to you. Oh, Holy Spirit. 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 Oh, Holy Spirit, yes. Oh, Holy Spirit. Yes. Oh, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Church. He's here, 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 he's here. Holy Spirit is here, he's here. He's here! I can feel he's here! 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 The Holy Spirit is here! The Holy Spirit is here!
The Holy Spirit is here. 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 The Holy Spirit, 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 the Holy Spirit. Yabo, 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 yabo. Yabo, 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 yabo. He's here, he's here, he's here, he's here, he's here, he's here. Oh, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you for this special anointing. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you for this special anointing. Thank you, Holy Spirit. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bawo ngcwele. Bawo philileyo, othandekayo. Siyabonga bawo, sibonga wena. Thixo wethu oyingcwele, othandekayo namandla onke. Siyabonga bawo. Siyabonga somandla. Siyabonga mzali wethu. Siyabonga ndinguye. Siyabonga mhlekazi omhle. Sibulela ukuthetha kwakho nempilo yethu. Bawo oyingcwele othandekayo. Bawo ovayo. Wena unguThixo ovayo. Wena unguThixo wempeko zonke. Wena unguThixo ngekhonto lokuma phambi kwakho. Lathixo owamunguye. Senguye namhlanje. Lewude lipheliswe iphakade. Usengulathixo. Siyabonga moya oyingcwele. Siyabonga moya wenyaniso. Siyabonga liwa laphakade. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga mzali wethu. Siyabonga, siyabonga. Moya oyingcwele. Singamka siyephi kasinokumka kuwe. Ngokuba amandla okuphila yatholakala kuwe. Nasebusuku sikuva usinikeza impiliso. Nasebusuku sikuva usinikeza ithemba. Bawo namandla onke. Bawo oyingcwele. Oh bawo. Oh somandla. Oh Thixo wethu. Oh Nkosi Yesu. Oh mzali wethu. Siyabonga kakhulu. Thixo wethu oyingcwele. Siyabonga, siyabonga bawo. Siyabonga moya oyingcwele. Siyabonga nyanga lemihla. Siyabonga, sibonga lemfula ingaka. Thixo wethu namandla onke. Sibulela ukhunjulwa nguwe. Liwa laphakade. Thatha indawo moya oyingcwele. Thatha indawo Thixo wethu. Thatha indawo Nkosi njengoThixo. Amen likaYesu. May the grace of our Lord, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit may rest and abide in us now and forevermore. Amen.